mai te ihi, tū mai te wehi, tū mai rā ko ngā rangatahi o te Tauihu o te waka a Māui. Hei whakatairanga i ngā mahi haka o te rohe mai i te tai o aurere ki whakatū, hoki mai ki te Waiharakeke. Tino maia ahau, harikoa. Kei te whai, e tino ngengi. Ko kei te rongo. Ai, ko ngaro toku. Amazing that's over. It feels good that I already performed, and yeah, it just feels great. Ko nei te rangi tuatahi o te whakataetae ārohe mō Kia Hūkere Te Hoe ki roto o te Waiharakeke. Ko nei te rangi mō ngā Kura Tuatahi a neke atu i te 13 o ngā kapa ka whakaeke mai ki runga i te whatarangi a tāne rore a hine te rehia. Kia whai tūranga rātau ki te whakataetae āmotu mo te mana kuratahi pēnei ngā kura o Ngā Mātātupu, te Kōtahitanga me te Kura Kaupapa Māori o Tuia Te Matangi. It's all about Kōtahitanga and unity. It's us standing together and being proud of who we are. Hā te kaupapa o tā koutou tū? Me he te maiti kino, me te papa o mātou matipo. Tērā pia te haka i te mea ka tae au te tuku oku mea katoa. Aha koa ngā tini kaupapa o te wā, ko ngā mate tāruru e noho ana ki te tihi o whakaaro o te Kura Kaupapa Māori o Tuia Te Matangi, i ā rātou e whakamaumahara ana i tā rātou koro, ko korotahi. Mō korotahi, e tangata pai, e tangata kaha ki te mihi. To pakari, moio ana ia ko wai, ia ko ia te kaupapa matua o tō tātou kura, no reira ko i tū tātou mōna. Mō te nuinga o ngā kapa ko te Wikitoria te whāinga. Heoi anō mō tēnei kapa no te Waiharakeke, arā ko te Kōtahitanga, he whakatairanga i tā rātou ahurea Māori ki te whānau. What's your favourite item in the bracket? Probably the haka, because it gives off heaps of power and the chills that the audience gets. Honestly, if we don't, I don't really care because it's like not always about winning. And yeah, I'm just proud of my group. Ka tū te wātuku taonga hei a pōpō, a tai hoake ka kite ko wai ngā māngai o te Tauihu o te waka a Māui ki te mana kuratahi. Shakayla Andrews-Alapaki, Tahu News.